Tetimun bisa jak mintaan alam ka manusia, tapi minta alam ka Allah. Teti ate nambiyan patero ning lem ate teroya lema Allah, tero ikaleburna Allah. Sini ka tujuna amak nyaman ko abidato di nak nyempung disebutnya coba na iya mentah berjaja membian abidato tibi salbut teti bararabu mon kau leban ajunan gak dito bararabu sebetan kau lebur jakin lebur menyenangkan Allah, sedangkan Allah adalah pemilik segalanya. Napa saya tak ikat roh, napa saya tak ikat hajat, paku di bata hajat ban Allah Subhanahu wa taala. Pangkana liwalina Allah kak dito bararabu sekali ada bu manti langsung teka hajat. Melek emas tahu santar ke toko ke Cinawawi. Tahu sah. Sambian melek emas tahu sah ano. Enggak lambak nan sunan, enggak sunan bonang. Kari nuting betoh teti emas. Sunan Kalijogo, kari nuting beliker langsung teti emas. Lambak pada kiai, daerah Probolinggo. Mon rajin agak di Tobararabu, terau belajah. Kento tabingi deg-deg. Pesai kekar. Pas ada bu kenyain nah, korang, mana mon korang, terus, ampun cukup, yalah. Sanika bararabu, pataka hajat kapina. Teti sambian marin sambil nyoba, tapi ngedeg-deg. Hah? Ada nama? Keluar apa? Oh, rap-rap. Udah rap, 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 kulo kesan engak ke rap nih kak, edi ngagin, ya, cuy marah dulu. Kosan engak ke rap nih, rap nikah adalah makhluk Allah si melolonget nenget kaure, kaju ipalobar dari dalam, baik gurpong, bener, labang ipalobar dari dalam sampai gurpong, bener, atau obat pas, atau obat bermetamorfosis. Dibudin teti cacalang. Benar. Dibudin teti cacalang. Karena lah atopat lah bisa ngaper. Pas cacalang ada lain. Nyari terak. Dimma pada terak jiri nyemak. Padahal cacalang sadar. Bahwa mon mak menyemak ke lampu. Sianya malembang pakun cotot. Sanlah cotot kening teta orang. Kadang ikabayin mainan ban IPPNU. Bener?